Etapa tuir mai ne'e maka harii ekonomia ida ne'ebé ita-nia setór privadu maka sei impulsiona. Ohin temi konstrusaun do Estadu, Estadu tenke iha instituisoens ne'ebé di'ak, ema sira ne'ebé bá servisu iha Estadu tenke hatene sira-ne'e la'ós atu bá simu osan, maibé servisu ba defende rai ida-ne'e, dezenvolve rai ida-ne'e, no dezenvolve povu nia moris. Maibé ita mós iha prosesu konstrusaun da nasaun. I konstrusaun da nasaun la'ós de'it Estadu, Estadu sei hamutuk, sei koopera, halo lejizlasaun karik, halo rezolusoens karik, halo buat ruma karik, ho sosiedade no mós liuliu ho setór privadu nasionál ou internasionál, mas ita buka atu fokus liu ba setór privadu nasionál. Ohin iha aprezentasaun BCTL nian ita haree lakunas barak tebes, lakunas barak tebes. Tanba ne'e mak diskusaun hanesan ohin nian ita sei repete sempre ke ita presiza para ita haree took sé loos mak partisipa, sé loos mak atu dudu ekonomia ita-nia país, setór privadu. Ha'u temi ona iha prosesu desentralizasaun iha fatin hotu-hotu, hadi'a ita-nia ulun, ita-nia hanoin, ita-nia vizaun. Hadi'a haree didi'ak ita-nia oportunidade atu halo saida. Porke ha'u temi beibeik mós, ohin mós temi tiha ona, buat hotu-hotu ita importa. Tanba ida-ne'e maka iha setór produtivu ita iha problema boot. Ita tenke haree ida-ne'e duni, tenke diskute beibeik, hasoru malu beibeik ho setór privadu, tanba ida-ne'e mak sei bele hatudu katak timoroan sira bele iha vizaun ida ba futuru. I ida haree ba saida mak nia bele halo. Tanba dala ruma mós ha'u temi ba joven sira, lalika husu, labele husu ba Estadu saida mak Estadu tenke fó ba ó. Husu ba ó-nia an rasik saida mak ó bele halo ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e.